oko Canada ne US ne potem nyina eye midnight na oba Dubai ne potem ha dia eye mid morning na oko UK eye London ni oman Ghana mu dia eye morning enyo bibia no sorry ye ade achi ne ye eno abrichi ebo won kran ebo won kran ena esum bi ato abusuan bi ajo onyame ba se abusuan ni nyina ye mo hyede onyame dada aso wo de ade achi ye onyankopɔ abo no wabusuan nyina ho ban wabusuan nyina rena se okodae no no de odai yesu na de achi ye ne no nyame abasa no kuta nyame de ne kania no bi edi wani mo o nyame kania no edi o mananim onyame kania ya kanyame kania na meka onyankopɔ jafedum onyame kania the kasafa eye the pillar of fire onyame kania no ne di ye na janoma ni mfiri Misrim e de ko Kena asase no so jojo awo yen kan Psalm 34 verse 1 to 2 na ena yen nyina so na nyame ase na wo twincheba anso nya ni pe nyina ena onya no asumbi dabi meshira awurade na nyina na yeye wo manum dai awurade mu ana mekra be hohoa ne ho ahobrasefo bete na wonani agye awurade abo ma ho bayo Jesus Pesa omanyame ente wonio Pesa omanyame ente woni ewo fie ho ewo krom ho Awurade Nyankopon ene wo adiniye Psalm 34 no verse 1 Ose munhira Awurade na nyina na yeye wo manum dan nyina Ose munhira Awurade na nyina na yeye wo manum dan Nyankopɔ yeye ben wo wanu o yare da ho no nyame abɔ ho ba na
teacher ni yare o yare obi da life support. Yes. And so no Onyankopon esomo. Dem say enya wo wrade a na kameye den. Say enya wo wrade a kade na obeye. Nyoma etoto amanfo no emu owire mu. Insem esisi agusua bi mu na emu owire mu. Anso bi nyina mu awrade atwetwa agyo watwetwa agyo ma no watwetwa agyo ukuru no watwetwa agyo yire no wadwuma yefo no so nyame atwetwa agyo sa ma wani so bi o ma nyame nte woni me se ma nyame la wo yesu awrade Jesus. Nyankopon shiro pi. Sa enanu pay utia Sompa TV na utia Sompa Radio. My God. Onyamekania. Ebi afe na ohwe dwumadie ya eye Sompa first service. Enyewuna. One Nyankopon akwa nyame somafo eye Bishop Albert Kwapong ni team. Mo amu Facebook ni nyina mechiachia mo. Aisha Dauda mechiachia o. Sa enso so ena eye Emmanuel ewoso Yvonne Asare ewoso sa enso so na patient apasa na ba Nyankopon onhira mo se ne mo hye link no na foforo so enhwe bi. Ebraso say yetie Onyankopon asama yebegyan so abompa Ebraso say yetie efutu sem ene anopai na wotwa etwa mu nyina me no kasa fa God our helper na wotwe die me no kasa afa God our redeemer. Onyankopon na oye odimafo Nyankopon. Yes, Nyankopon odima ne ma o. Amen. Enti anano yewrade Yesu Kristo se ote enaja ensa ne nifa no so ho na odi amaye. And that's Sompa first service. Yes, nyina ne se Jai how ni nyina mu mawrade. Jai wa manya ni nyina mu mawrade. Sompa first service yes jai wo how watete wa manya ukoda nano jai ni nyina mu mawrade. Ebusua bi hwe ebusua bi tie yen
nyankopon hyamanu monyam mo adwuma sem okoso musika sem okoso woyɛ intellectuals aso yade ne owuo krakra hamo munya ni nyina mu mawrade na awurade bɛyɛ obusuo be so tie me dia na ekoso wo fio woyɛ bibibia enye yi ebusuo no ma wakofuri no usika sem nye wa ware sem nye wa kwenti sem ene enije ba na wotwe a awira ho beba boso me miensa me se jaisa ha oni nyina mu mawrade na awurade bɛyɛ obetie ye o se me yefu yo ma wo sem yo obi tie ye obi hwe ye o se me cotton sem no o se ma himfie sem yo o se sabre de ni pass de me ni pa etwa me ho ahia kura ha me se ja ni nyina mu mawrade na awurade bɛyɛ ja o ha ni nyina mu mawrade na awurade bɛyɛ and then you catch us say leave all to God ja ni nyina mu mawrade My God. na awurade bɛyɛ You would. me a me no kasa sa jamu mawrade no me ne mawrade a obi kwan to baby bi akwan nie That's right. wona wani da so wasan Sanity. awurade ye wona nyame fa me so me ne me team so ma adanse no eye pi eye ye bi adanse no to a eye ti adanse no bi o My na hunu God. sa wo so de no wo jamu mawrade a Oh, Jesus. awurade be yo Obey. and the frafo ne ti Oh, yes. oboni e wonta Yes. wona odiade de wato fom Oh, Jesus. wona bronsama fa wo manumum wona adwuma numu no awurade echi wo enti wo so jae hawo ni nyina mo mawrade na awurade bɛyɛ ene me no kasa na wotwe me no kasa fa onyankopon a oyɛ ye de man yɛgyefo God our redeemer awurade a oyɛ ye dimafo sabre ye bie ye twere sem enko Job chapter 19 from verse 1 to 10 ye wia ne de verse 25 no asoso na hiu agye so sɛ mobɛha me kra kosi da bɛn na mode nsɛm abubu me pasaa empredu ni a mo asopa me mo ani engu mpo sɛ mo ho me werɛ na empo sɛ ampa sɛ mafom a meso na mfonso no da sɛ ampa sɛ mo ma mo ho so tia me na mo yi me hohora ɛho atɛn a ɛne mo hunu sɛ onyankopɔn na wakyea me kwan ama me na ɔde na saw atwa me ho ahyia hwɛ ayayade nti metiam enso onye me so ose ayayade nti metiam ofo hawo mu ofo mode mu Job se wo tie mu mpo a onye me so onyame nye na so obi nye na so me sume flamoa ose osum framoa nanso oje biara ma anso oje bia ma benkum ne nifa ayi na ma osoro ayi no asase so ayi no wayesa apanda nkwa no ono onye sakraboa ono soso onye waka nsensem enne obi aka nsensem wa brabo no Michael. o enne obi hweye obi tie ye ono anabusuafo ode na yure to won so ono ane nuanom ono ane namfofo obie bi ka kora woni chi o tibia eno na amasese woda wonna o se ko bi akora beye se ya kente se wo efri se anano David bi bona mane se watafo na asole tia wo no wan kasa utwotwo moncho ahitofe de otufuo no de ye wokonnwasofo de wo ne tie no oka wo ho na Bible say ohini David ka se Ewurade ma hitofe susu ye ne jira tuo nyina ena ne nkwasem ena Job nanfofo a nanko owo wirehyiemu ni gidie wo mumu se na ka amane bi ba omumpo na ba be chichi na yure no omumpo na eka kire ne se boni bi na waye musudie bi waye ade bi a enye enu nti na onyame hawa ba wo so enu nti na onyame amane aba wo so ena dia na wotie abusua no mu adwuma no mu Kristo asafo no mu me se abrono no so
onam fofo no mu wona waboa won pay no die na wote ene no mpo na ma wo ya wo no aye kese eno na ma wo tete no aye kese anso me pese wotie verse 25 na Job ka asem bi eno na no pay ye gina so abompa na me die minim se mejefo etiase na wieye no obedi ma asem ama me wasase so for I know that my Redeemer lives and that he shall stand at the latter days upon the earth. Hallelujah. Amen. Wase onimu se ni dima fono ya dan etiase maame ne papa de ni nkwa home no wo mu no otiase o de wabɔ ho ban afu nkura bremu abedu saa bre yi otiase de ɔyɛ wadom ama wanya abodi krata no de wayɛ wadom ama ene ye didibia no ama wono de wayɛ wadom ama watibia biebie nnwuma no de wayɛ wadom ama wafiri bɔne tibia mo abusia kotochi de ɔde wabedu sabre saa onyankopɔn no otiase ye mo bebre ye kwan wawo aso onyankopɔn aso ye mu de ya bedu sabre se nyame agye wotata bedu sabre ya na kyese onyankopɔn otiase onyankopɔn no oyewudima the anano yare ya osan yade the anano omano to so yen oyi won free mo the anano otwitwaje wukunu no sa nyame no na meka no ho asem e kire wo se otiase ti Job hwa nuama atoto no ne de nipa eye ne de nipa aka ono ane yiri mpo se ono me nyankopon na wonwu ono ane na fofo wo sika na ode ma won na oboa won ene obi hwe ye obi tie ye nipa wa boa won pa wa brabo omo no ma so le tie wo nipa na ka odo won o wa twen papa wo omo mom na so le tie wo omo kan ho sembo ne enti o tia na how Job tini nyina na Job so ankampo. You said that word. Verse 1, verse 2. Verse 3. Inti na ko susu se ka nipa bimpo kan se so mo mpo na ka mo kan asem etia. Efi se ono de na ko odi ama wo. Na ko ono de na ko boa saafo no. O de ni sika boa wo. O de ni nyansa etutu wonfo. Enti saafo no mom o na o mo asoletia no na manu hunu da no. E na how ba wo so no. Enne amane ba wo so no enne nipa na ko wo gidi wo mu no omumpo na mo yi wa ma aso ye ni Job nya adwene Job sa de ba ko pe no no Job nim onim se ni dimafo no etiase enne me ba se me ba be ka kire obi se ye som nyankopon a obi odimafo ye som nyankopon a odima ne ma ye som nyankopon a oje ne ma efi wo hawo ni wa manu sa nyame no na wo som no adenti ne na no pai awiei anadwi ahomachin bebe bia wo te Sompa first service ifre oni ye mmom nyina saa asem so emo pai se Ewurade a oye medimafo Ewurade dima me yes ka ono ni mama ne ni ni Ewurade dima me ma no papa mo ni o beduma sem no Ewurade dima me Ewurade dima me bi wa do na bom pae ewo yeso de amo Ewurade bom pae yeso de
Jesus. Cause one of Bompire, I was Sompa first services. Papa and Mammy are with me. Well, you man of former neighbor. Who compare no former neighbor. Unyama now import to Yano. Unyama busy basa. Your OS porto be my son. Cause I unya fahuno and yet. Sabre ujemwa me rade. Obiso shem obiso tieme. Or say and then na watchi bosumi niaman koye. Obisa ma warrior ego. Obisa me juma ego. Obisa me man essay. Yes, Jani mu rade na rade udima fotiase. Job jamu me rade. Na wie ye na edin kunim de bra job dia. Sam bia wano o se me haw no ne mama ne yi me jamu ma rade. Bia wano na jamu ma rade, jamu ma rade. Jesus Christ. Prayer number 2. We are committing the whole week
into the hand of God. Ye peja na wotwe ni nyina hye Awurade nsa. Ene ye dwoada. Obom pai se na wotwe nyame onkai wo. We different wo fiba. Nyankopon onkai wo. Nyame nya wadoye. Mo bebre na no pay ene day o appointment bi o ko baabi o ko wunyuma so na wotwe na atwa mu no nyama nkoyi ama aso na wotwe nyame baabi emu a eyeye o bie wa no pega na wotwe no fa che Awurade nsa kwa koma so ade ewo mo asafa Awurade ya vampire Jesus Christ. Nyankopon shira opi. Amen. Mo amo tie yen ewo radio, mo amo hwe ye wo TV, mo amo tie yen hwe ye wo Facebook ene YouTube. Nyankopon shira mo. Sa mo join Sompa first service. Nyankopon shira mo. Sa bre die empanyufo se ade echi na yantensem bone a yechi. Sa so na Bible ne se dabia obodin se dano bone doso wodan mo. Enna nwumere mo amohwe bridge a esi won kran eye new town ni abusua no se ye kwa asode na abawo ye kosom nyame enye se ye ko baby bone ene obeti obi se metu kwan abawo obeti yesi accident car accident bridge ahodo amaninya na etoto nipa bi obi se mekoda ade beche yesi se na ato no yesi kwamokanfo and robbers attack obi ye bomb pa yesi any evil agenda obonefo ni hihye ye biara ewo na wotwi no mu ene enedam yi mu any evil dreams obi suso no so ko ne na ye so no which is daye waso na nenye enti na waso no waye basa Bible say uji tuma ebeye tuma na one preso a eye tuma kasa Awurade Yesu na wotwi yo eda yo obonefo no obonefo jire tu biara yintum ya so basa amaso edi so so bone let be tomorrow break it out I'm off a break out.
Psalm 8 verse 2 also one no no we siesie ahode watamfo nti awurade ye gina saa asem so atamfo hihye nyina ene den ye de Yesu den twam amen but that you born no ye de Yesu den twitwam amen yes sign no for Yesu demo tiemo 3 times I break out I break out I break out I break out any evil agenda and evil dreams. My break God. it out. Yeah. More Facebook, YouTube, you know, type I break out, I break out, I break out. Bible say ye jituma be ye juma na ya mpreso a enye juma enti ya mpreso ye nyintum sem na wotwe ade bon beto ye na wotwe ye betin se bon nka e wo nyuma mu ye company mu ye factory no mu ho ye fiefie mu ya wade mu ye ma wo obi man so ye busua tutu kwan na ye so so aye wo obi man so efie ye ntete ka bone. We break out in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. And check na ye bebe tete for na tum and wo bibi e o pese me boso mpaya ye no ready. Sabre me no bomb paye. Wa wo hwe me awuti me ka se wrade Everything. na wotwe Everybody dimame na wotwe everybody dimame everybody na wotwe buame dimame Job say onim say everybody a odima for no tiase dimayen ye di fremu dimayen ye fibemo ye ni efiefuo efusua everybody dimayen na wotwe o Yesu demo enedai everybody dimame everybody obibi o hwe yen o tie yen e wo Sompa first service na wotwe everybody kaioma amen everybody kaioma amen o yare bia o tie everybody dimano amen ayare san toso amen rayare samao amen ayare sambra ofie ho amen bia wo hwe yen amen a wo tie yen ay dwumasem sikasem aye bisi basa na wotwe enedai everybody kai ho amen obia eye manso sem koto sem ahifie sem onyame on kaiwo amen the only man amen when it das wasa everybody mie kwan ma amen okwa appointment bi owa appointment bi na wotwe enede everybody nyanenim adom amen nye onipa ni madom amen ene me bom pa ma dwadifo nyina se moton a yento amen yeto so a yentua amen mo moton a yento me frato for mama amen frato for mama amen gan dwahudu nyina dwadifo me de mo ba urade nim amen cheso nyame no on chato for no mama amen okwa yenwura wadwuma mu amen wo central market is a hodo urade twi dom wura mo shop mu amen twi atofo wura mo stores a hodo mo amen mo akwa akoton ato moko amunya binto amen amunya binto amen amunya binto amen me bompa ma kwentufo adriver fo me de munyina she Kristo mojemo amen rade twa passenger fo mamo amen rade twa passenger fo mamo amen mamo ka nsei amen rade ma akwansidie bia emparemo amen accident emparemo amen mutu kwa nyame hwamo so fam kodu jojo amen me bompa peja apemfo ba rade ni everybody shamo so amen so me kura kwenchu no everybody famu chana so amen wo be wa fam amen wa pa ma suku fo nyina amen everybody mamu nyansa ni amen mo amoye mo masters mo twa mo thesis me bompa ye mo sua abu hunu everybody on kai mo amen wo de yesika sem nyame mie kwan ma mo amen se na ni das wasa do be di obenom everybody or yet century nyankopon the miracle working God no onyame onte na nim kiremo amen century me bompa ma farefo mokopo amunyanam mokopo amunyanam amen krono moko amunyanam amen bompa
paye ma monso so a enne mo ye kuafo Ghana kuafo nyina onyankopon no more. Amen. Sana juma enye ye. Amen. Mo ya kura juma na wotwi enne day nyame ma na wotwi enye enhira na wotwi mama. Amen. Nyame nkaimo na wotwi. Amen. Afi me bom paye ema nipa biara o hwe yen o tie yan na ne da bi so Ewrade onyama. Amen. Abaye juma yefo nyina ne ankra juma yefo munye nipa ni ma dom Nyankopon ni ma dom ka amen prensa. Amen. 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 Ya me nhira mo pi me chia MCR fo nyina mo boy juma na samre the systematic press ona wonua azuka na Nyankopon nhira momfa eye studio lines no ento eye TV nanim mo amohwe TV no eye numbers no eye mie no mesra say ofre dia o jamu Ewrade dia o pese o jamu e de Ewrade e na no pay ofra atwo ho free TV no ho ne radio no ho say na be ya ema ye feedback mesra say ofra pede o jamu Ewrade no me frefri a ye fra me say me frefri a me jawu mu Ewrade na contem na yetimi abompa ya makakra mre kakra ya kai yemfa mompa eye 0557 557 000 967 967 557 0557 000 967 0553 53 89 89 Amen for Fredfudika. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasefre na de na oje mo Ewrade e na no pay. Lydia me bompa de wadwuma sam Ewrade nsa o ma suku sem nyina onya ben kaimo o mama dance. Amen. Amen. Praise God. Praise God. When Timen nyina so wahuri amen for foforo. Praise God. Hello. Odine baby okasa free na de na oje mo Ewrade e na no pay wo Sompa first service. Hello. Hello, ojira so. Hallelujah. Emme no ma oneso kakra ma oneso kakra. Kasa. Hallelujah. Emme no. Mate. Mate. Atako nongo o mame yade na Ewrade nsa ne yade ma. Amen. We busua ni nyina hye Ewrade nsa nyame ma madanse. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na de na oje mo Ewrade e na no pay wo Sompa first service. Epache dem mesele kasa fret meeting. Ebaba mo nwi pa le tunefu bia o fa je mo Ewrade. Ewrade me suma wasenko amasa bebe bia ne baba ma no wo bia. Ewrade fa wo sakano. Amen. Obonefo ni hihye na afose ne nubone ne emfre de so wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Good morning. O betwe ho afri wa fidie no ho kakra. Odi and majo so odi ne baby okasa Africa. Hello. Kasa o kanti kan kasa. Papa utie ho. Hello. Utie ho ma memfa foforo. Utie ho ayente o kan fa chaye. Praise God. Good morning. Good morning. Mewura odi ne baby okasa free na de na oje mo Ewrade. O so ba. Epache efre mi jamia mi fefu kwanza. Mi jamia na memba abraba ye bona sabini mo ko jani nyina me. Ewrade me suma wasem konkuransa. Wa fro one ne ma. Ewrade dima won. Jesus. Sania Job kan say onim say oye odimafo no. Amen. Amen. Praise God. Praise God. The chief producer obe check line 2 na my amen for. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na de na oje mo Ewrade. Na nta se ne ta nta ka se takwa. Takwa. Ana
can get one the hepatitis is hand. Radio yare safo. Yes, Lord. Mojemu yade bia na no be di adanse wo TV aso se one ye bompa hepatitis na efri ne moje. Onso de no enfru moje no mu wo Yesu. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Menton kan ojira so. Oh, I'm for. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oje mama Awurade was Sompa first service. Papa oda ni komo Monica, dia na oje mama Awurade anopay. Papa mi jamu wo Awurade. Monica so oja ne yefru no ma Awurade. Yes. Awurade kai no na ye no bobro ho ade one na bushia. Amen. Amen. Praise God. Hello. Udini baby okase free na dia na oje mama Awurade. The country can possibly put in mind. We did your best to remain. The money down and not the issue. So, man, so good. The man said, I don't know. Awurade wa France one ne mba won adwuma sem Jesus won abrabo won sika sem nipa so asolieti awo Awurade ose dimano Awurade kan na man adanse. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okese free na dia na oje mu ma Awurade e wo Sompa first. Awurade wa fana kononom ose ohia Bible divine protection. Awurade fa dom one ne ma. Amen. Praise God. Also betimi abaso. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oje mu ma Awurade wa Sompa first service. So if then the capacity but Awurade wa fra yade ha no ne medisua oje mu ma Awurade dima won na ma wadanse. Amen. Amen. Praise God. Hello. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oje mu ma Awurade wa Sompa first service. Because I do kwa. We je me mai how nyina me Awurade. We are going to some wallet some so social I was so true to kwai we je me Awurade say we dey wa fra don kwa o se ne ma aware sem ne ma kwantu sem wo dwuma sem so hwe da wa anima wo twere to kwai Awurade kai won ne ma wa dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Can chika udini baby okase free na dia na oja mu ma Awurade. Awurade eja ben se na dwuma sem ne sika sem oja be Awurade se Awurade kai no na ma na dance. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Oh, when you man, you know, we're free so facha. Praise God. Hallelujah. Oh, Dini baby, okase free na dia na oja mu ma Awurade. I try to just time because that's what you call. Jama always million and that's what choose. Awurade brekum wafrata na waresem wo hihia ware wo Genesis chapter 2 kai na waresem ne masukun sem Awurade kai na mana dance. Me father last caller yemra na ya. Hello. Praise God. Hello. Udini okasa free. Hello, mpacha me kasa free atuna kufo dia atuna mem. Kasa ne ti o ma me. Mpacha me jai me efia ha ne nyina ma Awurade. Mo Awurade me suma wasem kwa twuma mem. Wafra ne ma ne efie ho wona koma so de Awurade yema won. Yesu demo. Amen. Amen. We dia mesra se yenti mem for frafo bia ye de brand ye twuma
and you signing out more person and no bomb by be a motion TV name my line ring in a go line back where sign card the elbow boy and so mom with you radio no 0557 0557 30 90 80 0557 30 90 80 na message me saying na offer ye bet you so na no wa bompa mo frɛ ya ka mo pese ne mo bompa ye sign out mo frɛ peja de bi o pese o boso mpae Erade me peja o my phones ne ade bi a wa peja de wa peja nsuo de de kan phones o ma peja obi bi o pese ye email no ye text no message bi ye frɛ no ye de bibi to ni email mu ni gmail mu erade ade bi esi kwan bi erade ma ne me yifri ho amen e bompa de o twensika bi de o hwe so te obi kan na busha ni bi kan erade bi sa kwan na ma no ade bi a wa peja se ye nsuo se ye o documents me frɛ nyame tumi ne nyame ahoden se ntoso erade ma wa dance de o de be ye bia wo yesu dem James so say amen amen samre de na me jamo ama studio B studio B na yakọ akọfa no nsia kase bono e de abra nyame ya adoma enanwumre no nkron kose no dunu ye be hia wo sida awa na so okira same time ye beba Sompa first service. Have a good day. Bye bye.